i fi dy cifio bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbri yn byd o eirio newydd sport. Bip, bip, ydw fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, bw, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr i fyd. Y cywien bach. Dyna'r rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Swigod. S, W, I, G, O, D. Swigod. Pawb i chwifio dwylo. Neidio la la la. Dyna'r randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Swigod. Swigod. Ydych chi eisiau chwarae gêm? Ydyn. Llaw yn y bag i mewn â ni. Beth daw allan i chi a fi? Swigod. Swigod! Da iawn! Ww, mae'n gyfle! Wyt ti'n gallu dweud swigod? Da iawn ti! Swigod bach. Swigod mawr. Swigod! Wee! Weira gyda fi! Swigod. Da iawn ti! Swigod! Swigod! Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Swigod! Swigod! Swigod yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti.